Citro itu ha, buek HP-nyo ka sekolah, HP-nyo tu HP iPhone tu ah. Malayang ado gambar apel di balakang itu HP-nyo. Ya itu nyang, Dit. Eh, yang baru dibolinyo atau yang bekas, Opit? Ndak tantu deh. Baru dibolinyo dek apaknyo HP lu sampai kotak-kotaknyo bagai dibuek ka sekolah. Sampai itu nah, sampai bobok kotak bagai demi daki urang ya. Lah dulu pulo Citra tu boli HP tu. Padonyo di sekolahan den taragak den yang dulu mamboli HP tu. Eh, Pit, Adit, tapi awak ka sekolah ndak buliah bawa HP. Tu inyo bawa HP ka sekolah, apo ndak kanai tangkok dek kapalo sekolah inyo bawa HP tu? Eh, kan inyo tahu mah. Maso amaknyo tu kapalo sekolah di sekolah tu. Aman nyo mangati yo. Kok guliang-guliang, kok joget tangah lapangan ti. Ndak ado urang barani larang inyo tu. Deh, den jak sari bojo yo Citra ti lah. Salo inyo mode paliang tahu, mode paliang ado, mode nak Paliang codiak kan? Iyo, mode nak amuah inyo kalah saing deh. Nak namonyo taimpik doh kan, Pit? Iyo, dek kau, Pit, eh. Den muak pulo dek kau jo inyo, Pit. Kalau bajalan dek kau, eh, bontuak itiak jauah dek bisuak dek kau. Itu bonanyo. Eh, Santi, lah jadi apo jo kami ulang tahun si Yosi ndak? Coliak lah, paja iko banyak bona alasannyo. Sepatu long koriang lah, ikan cupang lagi makan lah. Paja ko yo bona manusia seribu alasan. Eh, Adit, lain iyo den poinyo. Kau bagai kan lai poi kan, Pit? Tapi den ndak ado baju itam doh. Emangnyo inyo ulang tahun atau acara-acara maningga-ningga? Nah, kan, iyo kecek den kan, ado se alasannyo. Yo kau pakai bagai lah baju amak kau dulu. Entahlah, ja lewat diundang batigo. Di awak trio koncek batigo. Ah, samantaro kalian suruahan den pakai baju amak den. Entu pakai baju gamis den di kalian tu. Ndak sakalian kalian suruahan den pai mangaji ka Tobek Godang tu. Eh, den pinjam se lah baju Fitri ko, ha. Ah, lagian inyo kan hobi balanjo-lanjo online ko, eh. Ah, bodi kami saboleh duo bolehnyo. Deh, Pit, kalau ndak, pinjaman se baju kau, Pit. Baju kau kan banyak ancak-ancak tu. Ai, kutu kambiang, terompah den yang Hello Kitty se alun kabaliakan leh. Banyak barang-barang den nan dipinjamnyo, he. Ndak ado dibaliak-baliaknyo doh, lah jadi punyo inyo ajo kali. Deh, Pit, yo bona pinjam. Kan lai bisa awak poi batigo tu. Deh, ya, tapi yo bana lah kau baliakan lah, bisuak siang baliak jo terompah den bagai, soalnyo tu terompah kasayangan den ti. Nak kau baliak-baliakan. Adi janji den, Pit. Ah, yo laki omo, laki tu pulang len. Siap-siap kito tu, baru kito poi ka kiun. Jauah apo, Dit? Pinjaman abang den. Tu si Alif keceknyo nyo ka poi tu, bia ko jo siapo jo si Alif tu. Eh, Alif, Alif anak kamu sebelah tu. Itu. Tu, bia ko samo inyo beko tu, beko tibo di jalan, tuka ko jo si Fitri, beko bia ko jo si Fitri. Soalnyo cowok itu birak bana pulo. Oh. Kawan itu. Iyolah. Iyolah, iyolah. Pulang lah, leh. Iyolah. Nah. Cepatlah, cepat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah pulang kau, Piak? Olah, Mak. Tapi lah kolam lo nampak di den ari. Samo cuaca ko jo mood amak yo. Mudah se barubah. Baru pulang kau baru ikua tokek, lah manyembah-nyembah sajo kau mangecek. Nio kau den kutuak manjadi tugu simpang napa. Jangan langsuang murka, Mak. Beko bongi beko yang kodok duduak di napa tu, amak singguang-singguang jo inyo, lah jaleh circle-nyo di situ se ngumpuanyo. Bongi baiak lah inyo, ndak takuik bagai den doh. Dek lantai dapua awak masih tanah, ndak ka takuik bagai den jo inyo doh. Urang tu yo parah bona yo, guys. Asa ka mangecek sajo. Rumah den ko alun salosai lai, makonyo alun talantai dek den lai, guys. Urang tu kadang-kadang ndak bapikia mangecek doh. Kadang-kadang dipikia-pikia bona, iduiknyo dulu labiah susah lo leh. Baa lo kahidupan inyo dulu. Asa ka mangecek sajo nyo, guys. Ndeh, baa ka lantai tanah pulo dek amak ko. Kan tahu amak kan, sifat den manyembah-nyembah ko dapeknyo dari sia. Yo bona pandai ko mambaliakan kecek yo, Santi. Iyo, Mak. Kan den baraja dari amak, Mak. Manjawek juo ko baru. Hei, amak indak, Mak. Yo bona pa emosi amak den ko, antah di ma lah inyo dapek tanago dalam tu untuak emosi-emosi jiwa mode tu. Eh, Mak, cako di sekolah, Mak, eh, ado kawan den ba-HP baru. Kawan kau nan ma lo tu? Itu, Mak, ah, si Citra. Oh, nan anak nan kapalo sekolah tu. Ha, iyo itu nyo, Mak. Antu baa? Ka ba-HP baru pulo kau? Ndeh, tapi amak janji ka bolian den HP kalau lado lah masak. Kalau sirah-sirah tu lado tu, amak tukaan pulo lah jo pitih sirah-sirah leh. Ndeh, yo tapaso den coliak dulu. Oh, nilai kau Santi, yo lai rancak-rancak. Lai nyo, Mak, potang ko se den ranking 2. Iyo nyo kalian, guys, lah tajanjian pulo dek den ka mambolian Santi anak den tu HP. Kalau dek den, HP nan basenter tu lah lobiah dek den dari sagalo-galonyo. Yang penting masih bisa manalepon, guys. Ha, nyo ah HP nan ancak nan sinan bona ko mancoliaknyo tu. Sabana ciinan, ondende, sabana katuju, rindu bana, taragak bana. Deh, ndak jadi Fauzanah kau doh, Santi. Ndak jadi Fauzanah kau doh, ndak main sambuang kata awak doh. Deh, jaleh dek kau. Den kadang-kadang, guys, maleh den pikia-pikia. Rasonyo den pas manganduang si Santi ko den ado mangidam macam-macam doh. Tapi setelah inyo kalua, guys, lah barubah se nyo jadi titisan si Nasar. Ah, saketek malogu, ah, saketek malogu. Kadang-kadang maleh lo den manengok, guys. Tapi baalah inyo dek anak den satu-satunyo, den tapaso sayang pulo jo inyo, guys. Amak, masa iyo ka serius torus sajo, wak? Apo mereknyo, Mak? Apa merek HP-nyo? Nih, yo baru mandonga pulo den baru, Santi. Alun sudah den ngecek leh, Mak. iPhone 16 yang ado gambar apel tagigik tu, ah. Bara lah bolinyo tu? 17 juta nyo, Mak. Ondeh, tono lah nan kayo. Samo pulo rogonyo jo ciek Honda. Deh, pon yang upik ko, ha? Ha? Amak lah janji balian den. Kawan den itu HP-nyo. Deh, Santi, ko seso se lah badan upik, ha? Ado-ado sajo nan ko mintak. Oh, maha pulo HP tu dari Honda. Indak upik doh, ha. Neh, den iyo itu juo nyo, Mak. Poilah kau lah, den tangani kau beko leh. Ha, muak pi jo kau beko leh, ha. Paralu pulo den panjekan bak untuak manuruikan kondak kau tu mambolian HP rancak tu. Ndak tolok doh pi doh, poi kau. Ha, ndak bajuo doh, Mak. Olah tu kau mangecek juo. Ha, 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 ha. Yo bona ka diabihan nyo den dek Santi ko. Mamintak HP-nyo sarogo Honda 17 juta. Deh, ontahlah. Ha. Iko rumah Santi, eh. Caliak lu, ah. Ha. Iyo siko lokasinyo, ah. Ma nyo, eh? Telepon lah. Lai badering, ah. Baa dak diangkeknyo ko? Urang rumahnyo ko. Eh, Adit, Fitri. Baa masih siko ang leh, pakai baju sekolah pulo lu tu. Eh, cako den disuruah, dimintak japuik dek si Santi. Diagiahnyo di lokasi siko, siko diagiahnyo. Kan rumah inyo ko nak. Hah, lai ndak salah alamat ang ko leh? Iyo. Iko diagiahnyo ko ah, caliak lah ko ah. Caliak lah ko ah. Siko kan? Curiga lah den jo Santi ko lah. Deh, raso den he, ado rencana lain Santi ko. Hai, guys. Hah, baa dari situ kau kalua, Santi? Itu kan rumah Tek Roh. Otok lah kau. Deh, bana ndak alang gaya kau doh yo, Santi. Kau manggaya jo barang urang ndak alang. Tu kini kau kecek pulo ka alih kalau ka rumah kau deh. Ndak lamo lai den boleh kau kacau kalau kau. Sabanana. Sabar. Assalamualaikum. Lah pulang kau, Pi? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dit, Dit. Baa kau tahu? Sandi, entahlah ye. Itulah. Ayah entah tu, ayah kan galakan. Nyai. Miki masa amaknyo kepala sekolah di itu. Kok, aponyo? Guliang-guliang, Pandi, guliang-guliang. Kau baju kan, baju kau kan banyak. Ulang lek kan? Rancak deh. Baju kan, kau. Ndak salah sandi doh, ndak.